Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ana masjidi Nabi. Dushanbe kalon shabinin chiqay. Na o'qishodan ina madromadim syomka kadestan. Behad kalon. Duyum etash. Allustro shabine. Allustro kalon shabine. برادرو این هفته تا هفته دیگر 5 وقته هفته دیگر نماز جمعه میشه این پگه نمیشده هفته دیگر جمعه میخوندیم شروع شبینه